Longka khaboni takto busong joto Jacob de Burma official nai tong nai rongo tini ni Koktwma ke je mia ni siming viral ang tongmani Tripura haste ni CM ex CM present MP Sri Biplab Kumar di jini bote keshen no kung khaka han tongmani amok bang kuk no phungni siming no kebo kebo poito salakya congratulation relakya kebo kebo poito salaya ko phiaba Tripura haste ni no Pulo Tower Tripura haste ni joton sai VIP hotel hani mano haikaba rating nang hotel hani mano o jagano boni reception nang ni tabukbo kok awaijak tongku keba bini sakbai thang bo Facebook tui haika boni je puilani bihik okra tabo thaisapano sayako keba kabang kukno media reports tai mangpli bo asuno share no kaisa mangpli ya kaini kaitham mangpli share ngai tongo Delhi no bo Kaijakha boni puilani bihik je niti debbai bo kaklai no tabo joto je formalities court ni kaklai mani divorce na lai mani akolai mani amo pura paisugino bo oya priso amo bo boni ma ni dag mumbai no bo kaijago ni bo omahake bo kok pirjagitung ex CM present MP Biplab Kumar Debni boni busa khorok ni tongo Khoroksa jela Khoroksa Bwrwi phiaba bo tang bagai kagai tekesen nukung nakha amo bono saimanchine amo to saimanya tobkhe Khoroksa Tripura haste ni ex CM present MP bihik okrano khibiwoi tai masa bihik nakha mane belai Koktwma kotor ngai thang belai Koktwma kotor ngai thango pheo borok ni phasingti tapsu pointo saimanya ko dada sidak bongni khokti khananani ba jekunung nani nuklainani gangke amo 24 tarik jora mana singlaisine hasten lukrok 24 tarik o 24 June jora mana singlaisine adino reception tongo nino tabo kok pirja tongo photo kaini kaitham pirja tongo noro o photo ba kaisa haina hai manfika ta kaisa photo bo Karnataka ni aroni Khoroksa Bwrwi baino doctor ni khanao bo baino bo Kaijakha nukung ketal haikaba second time haina hai nukung ketal khapika bo puila boni bihik bai malai laimani bom hai amosing kisa saiman laina jung Koktwma bising tui bo saiman kha agi bo Delhi gym ni trainer haikaba gym je gym khlaibani je jaga phrangnai hani hunma to sujakok ajorano je madam niti deb bai bo malai lai bokha halok boi borok nukung khalaikha yagulo politics ni haparo phai nukung khalaikha Delhi no tongkha bo Delhi tongoi Tripura haste bo 2016 ni siming bo Tripura haste o BJP ni tuiphang ngai bo samung khlaikha IPFT be BJP katharai CPM no mechen kha mukti dada bo ni Tripura haste hunjago West Bengal bo Trinamool Congress no mechen thani bo in charge aro naikul thani naikul phangrajak West Bengal ni aro bo success Haryana hindi amahai kabang kukno state no bini statement urma tong ani mungse Biplab ngaka ang joy se ngai ang fail ang yahne phiaba boni live bo puilani bihik no kagai ta second bihik namani basajak bo sikli basla bo sikla amahai jorao se o thanayo se Sikkim berai nai to mono boni busa basla tai basa bai phiaba boni wife no nogya probo omon se sikang Bhutan no thanga yang berai to man nuk to mani phiaba asumsa tabo waisi Kaijakha nei ge o sikango bo je boni puilani boni wife Pulo Tower so kaisa ayojon khlaio agriculture haikaba farming pineapple no tei amo mangpli no jaga phebo hotat te masikano viral je tabo bo nukung khaka hanai Tripura haste ni maximum news channel no o news no cover khlaikya haike omo bo saimaka 2024 je pro MP ing thangmani yaglo no kisa keser layo ni kok kasai tong haipana amo bosu jorati kubi semenya omonse sekangbo jeng nugui mankha 2019 divorce na naikha nei
social media o pirjakmani yagulo Delhi no hoite Khoroksa je cholo paltai hini slogan raino romuiti failai mani Delhi ni tabo tabso jorati to kono protikriya yakho pheba kaini Delhi o no kaijagi paikhani congratulation bo lukurok relai tonglaikha omo 24 tarik no srai srai soi manchinai tamke kaisa VIPs man VIPs hini manu ya VIP Rajya Sabha ni MP unja tabo parliament ni Lok Sabha ni MP omonse sekang ex CM Tripura Haste Chief Minister 2022 jorabo Chief Minister tongkha 4 বছর Chief Minister tongkha bo hake bo kokotol bo se tai kaisa brainawi Kaijakha o jorao tobke boni mani dagi mumbai no naw ni amai ni no tabo social media o kok kasoi tong hake khu jotto no subai sukro saimano bagi 24 tarik jorano lukrok manasing asing khulumka